ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Mala, darasam ti uminom nuang, tagawitan. Sino nga tadag iti talo alalaki iti medyo adayo basay? Saan mo't ataga dito idang kita? Uy, darasak man nga ipanaw tinuang kao. Takitak man no asino ta. Eh, uy, saan ka nga gimak? Intakit na yun, darasam nuang. Darasam nga hatap no di data makita. Sa balit agparparik na kanya kadag itang lalaki. Sana mapagtalkan titigtig na ita. Apay nga abog ka nga abog itinwang mo itay. Kaslada kabutang mo. Saan ko akabutang dagiti tanlo alalaki ang nakitak di tawaig ang kail. Kaya't ko ladidak makita. Tapno masiputak no anya tigagara da dito'y kabildatan. Anyat inaramid da ijiwaig. Kaslada pagtultulagan ta. Ha? Itudo ti may sa di pagnaan ngagpababay di waig. Apay nga itudo na nga ti pagnaan ijiwaig ket adama may mayat adalan iji kalsada. Dahil tangar ti pagsidawak ang kail. Kaslada sa bali ang plano ta. Ay! Awagam amin akakadwam atanam. Siputan nyo na kita. Ngam di ka agpadlaw. Ariglado ang kail. Saan nga agkamkam malidag ita nga garamit itisan nga umno dito'y kabildatan. Ay gumatang kami man iti soft drinks ken tinapay yun, ana. Madlaw ko, kat saan kayo ataga dito? Papanan nyo ka di abalay, barok, ay, balasang ka day. Ah, kuway. Isak lang ti balasang kada kami, nana. Nalasang nga dagiti kakadwak. Nalasang. Anya ti kayat mo asawan. Ano sa nabalasang? Kaya't naasawen, nalasang. Lalaki da. Ay, narabak ka Papanan nyo ka day. Kwa. Imbaon da kami nga agsensus dito kabildatan, nana. Agsensos. Kayat yung asawan. Naggapo kayo ijepis, Nana. Sinsusen ni ti babalayo ditoy. Pagduado anda gito Apay asan an ay pakaam mo kada kaming opisyalis. Nana. Tagat-gatangan mingay. Wan, mabiit laan. Hello. Nakaawag ka met kagawan. Ada naggapo ditoy adwa alalaki kan may sa bakla. Oh. Ibagada kinday na naggapo da kano ijepis, Di kagdanag. Sipsiputan idadag iti tanaw. Amoyo ka day, kapitan. Mas daawak nga miniti imbaga data naggapo da kano ijepis, Nakita ida ni Kwarog. Ang mga nupiki dagita at tao. Day tangarod mo ti atap kaw. Nupiki man dagita. Nagkamali da iti barangay. Sinirak da. Ay, kapitan. Daalibtak tayo nga opisyal dito kabildatan. Ay, pudno, tikinuna. Asino da gaya naggapo dito'y balay to yan? Agsensus da kanumag, kinita da ti balay tayaw. Kahit imunag da. Alangan mo't akasarita kida di tarwa. Kasla nga minsan na mapagtalkan ti itsura da kay. Pag kunaamot asaan ang mapagtalkan. Nagadaw, titatuda. Gapo ka di kadagiti tatuda kat saan dan ang mapagtalkan. Yakman amaw, ngam kasta ti panagkita. Kasla naggapo da di pagbaludan, no adu titatuna. Natap mula siguro da ita. Sapay ko maa, tasan na pudnaw, ti atap ka. Hilaw, anyat nadlaw yun dita kwaraw. Imunig da di balay dala kay pensyonado ang kail. Ay inton makapanaw da. Ingka damagan no anya ti inaramid. Ken dinabang da iti balay da ita alakay. Unang kail. Isungadak dito'y asidag taday tati planaw. Dagiti kakadwam. Ayan da. Data mo titi asidag ang kail. Di may isa, kataday di waig ngagsipsipaut. Nasayat. Saan nga kamala dagita tataw? No adda madi aplano da. Nadlaw mi pa'y asan na pudno abakla di may isa ang kail. Anyat kahit mo asuwan. No isuda lang jay dalan nga wambagbalay.
Saan mo't abakla ti panagsasaw kan tigtignay na? Ay, delikado nga ron. Anya ti kuna ni Kwarog? Saan apod no abakla ti maysa kadakwada? Wen ka no. Kaawatan asaan anasaya at dagidya at tataaw. Apay amang limlimo pa'y laengay. Ay, at dalakit di madi aplano dagijay. Una. Ng pagbabawian da, ta dito'y nakabildatan ngay may garamid iti kalukwan. Ay, di ka agsigsigurado, inteng. Oh, Amangan numasiriban na kayo dagijay. Sirib nga. Siyak pa, iti kasiglatan na kapitan dito'y siriban da. Ay, nagsao ka manen, inteng. Dagiti tanod mo tinasiglat. Na, Adda ka laang dito'y ngagmanmandar. insurok nga ron ida nga agsiglat. Siyak ti para mandar, ta siyakit nga ron ti kapitan. Ay, di ka man, inteng. Rugyam manen ti jak kaya. Asino nga tadagiti imay ijay balay? Agsensus da kanumag. Ay, agdwa-dwa ni inteng kadagijay alalaki. Ora siya akmaray, agdwa-dwa akmal. Apay nga rod adiyo imbaga, tapno saan ko ida pinastra kaya balay may. Kala at dangamin nga inmay, maray. Sana balay, tadadagiti tanod amang sipsipot kadakwada no agaramid da iti maday. Isumulagayam anakitak ni Kwarog iti asidag, kalpasan apimanaw dagijay alalakay. Ay, pasipsiputan ida ni inteng, kukumaray. Impatiliw da kumaitan na. Ay, saan mo matabas tapatiliw ti tao, no awan mo't ebidensya. Kasano, nupudnugayam nga imbaon ida ti PSA, saan dala ang makiuman kadagiti opisyales. Kasta kaday, kunak ano mabalin at tiliwin lat at tao apagdwa-dwaan. Ay, hello. Anya man ti madamhag. Dinamagda ka na no manudang agkakabalay. Numano ang kwarto ti balay da ang kail. Anyat gagara dagita at tao. Ado ka din ababalay ti napananda. Medyaw, mga 30% siguraon. Ado nga ron Ay, ituloy yung lata si putan ida. Wanang kail. Jay lapan nakakita kadakwada iti wae kat agdwa-dwa kaon. Paingay nga iti tisimungatan da. Saan nga iti kalsada. No ibagada nagapuda iti kaadaywan asityaw, ti kabangibang barangay. Mapalin. Sa bagay, adayo ti sityo iti kabangibang barangay. Mabalin nga iti wae iti pagnaan. Ure kasta. Makapaatap ti kasta. Iswa siputan nyo. Anya nga tatibanagan ti panang sursurot da Kwarog kadagiti nangibaga nga agsensos da dito barangay tayaw. Ay, pinakan ida ti maysa a kabaranggayan, maray. Jay balaygay iti asidag ti waeg. Kasta aya. Imbag man tanasaya at ti akin ko kwa iti balay ang nakadanunan da iti pangal daw. Wan nga rod, maray. Ado ti mula na day jay anak datang. Iso ti impasidana. Ken nagpartit samot iti manaw. Ay, nagasat da taimpartyan da ida iti manok. Wan nga rod, maray. Nitip ang manok ko naman. Kas tatayumot ngamin dito'y away. No adda sa nga ili, kat manok ada gusti parchen. Ta isukat nga rod ti adda. Pagyamanan dagi di alalakay. Ta impartyan da ida iti manok. Wen nga rod Ay, di kumamot nga rod na panakipangan da Kwarog. Madi maray. No inawagan da ni Kwarog iti chip. Ay, di nan maduktalan ti gagara dagi jay. Nagawid ka din dagiti may nagsinsos paray. Imbaga da mga agsublida ka numanin. Saan ka nupay analpas amin ababalay? Uray kumaano pagsayatan ti mayanda. Maduktalan tayo. Nupod no nga imbaon ida ti opisina ti PSA. Ingka kadagin tuod, nupod no paray. Hali di inton bigat. Awan opisina. Halidigaya, minton bigat. Diyak ang buday ta.
Pati tupay dagijay nang ibaga nga agsubli da nga agsinsos. Imposible nga umay da pa inton biga. Angkay, Ah. adahawag ti may sa kadagiti tanaw. Nakita da kano nga da nanguli ti balay nila kay pensyonadaw. Ay, ibagam ka dagiti kakadwam. Tama panda iti asidag ti balay nila kay pensyonadaw. Unang kail, awagan nyo matagiti pulais, darasan niyaw. Ewan. Da kayo kidya. Darasan nyo tapno di da makapanaw. Saan kami ngagpadlaw? Apaman arumwarda iti balay da tata pensyonadaw. Panguren mi ita, babaan iti batuta may. Darasan nyo. Amang ano, di ida maabutan. Inakarutan ang kail. Ewan. Mapadam ka di kwaraw. Ay. Magdardaras ka, Mike. Mapahanak iti balay nila kay pensyonado, tata. At da kano nanguli iti balay da. Anya, ada nang huli ko nan. Ay, umaya man, Mike. Kaya't yung ti umay? Saan kayo ang mabutang? Ay, saan ka mabutang? At damit siguro may tulong ka. Intangarutan, no kaya't yung talaga ti umay. Ang mga numakapanawin dagiti managdakdakas. Inta ka rutin ah. Ay, ala, mantibunin ka. Ay, sana mabalin tata. Ha? Batuta lang ti mabalin nga aramatay. Enteng, asino nga ta tinanguli iti balay dala kay pensyonado? Maamuan tayo to no umay dakwaraw. Gapo nga ta, tadwala ang dala kay pensyonado kanti asawa na. Iso nga inulidan, Sapay ko mata maabutan dakwaraw ti agtatakaw. anya nga iti ko na dagiti pulis nga inawagam. Umay da kanon. Apagbitla dagijay ta nakamotor da. Ay, tidakas kat no magnada ijay waeg nga agturong iti nasulinak asityaw. Biniling ko dagiti daduma. Akitaan da ijay adisaw. Ay, tidakas na. No adda armas dagijay ama nagdakdaka. At dadapay nga ta, di tao nagdibalay dala kay pensyonada. At dapay mo't silaw di tabalay da, tata. E mga no at dadapay ija akin nga to akad saaran. Anya taramidin tayo nga. Intex ko dagiti kakadwat. Ngagyan tayo iti ruangan ti balay. Nurumwarda. Kalaatan tayo ida panguran iti batuta. Ngay, at agsinsinyas kwaraw. Ti may sa atanod ka. At dadabay ka no iti ngataw. Anya kay taramidin tayo. Garodok tayo na mapan iti nalingid. Kat mapan tayo iti ruangan. Nurumwarda. Paksatan tayo itan. Impagta di ka pa'y nakaturog kagawad. Apay ka day, kapitan. Gumatang ka kaday kat nasip nga taon. Saan? Napan ngamin dakwarog ijay balay da pensyonado alakay. Taada ka numo nanguli iti balay da. Ha? Inuli dati balay ni pensyonadaw. Ewan nga raw. Dapay kat atap ka. Diyay may nagsinsos di akin aramid. Ay, kasta nga tangag paisaw. Ang mga no imay da kinita, no anya balay ti umay daw liyan. Day tangarod di atap ka. Daring padak abong mabait ti agdan tataba daw. Sinyasam ida, nagsagana tayo. Tata. Psst, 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 psst. Nagsagana tamatay. Dahito iti pang-urok ko kadakwada. Atay ta, umasidagdan. Ya! Atay ta, nakusbudan tata. At dapay may sana bate. Sige, iguyod tayo dagitoy iti kasip nga tan. Ayan yun, kakadwa. Urayan dak ata mapantayon. Igamyo ka din ti ayan ti kwarta ti pensyonado. Oh! Pungun tayo ida. Taos tuntaw, no may dagiti pulays nga nawagan ni Parintay. Dagitoy may naging sisinsaws. Ay, palubusan da kami. Tay bingayan da kayo ti kwarta na alami. Kung tarang kan tupay nga agin babakla. Ha? Piki ka atao. Uray nyo dagiti pulis ta umaydan. Asidagdan. Anya? Maisubli kami man iti pagbaludan. Makitam. Nagsabalit ti busis mo. Ha? Malungsot kayo na iti pagbaludan ta. Managdakdakas kayaw. Salbag kayaw, binanog da kami pa'y. Saan nga agbaligi ti managdakdakas dito'y kabildatan, tap na muyaw. Good job, Kapitan!
Saan ngagbaligi ti dangkas a tao no agtitinulong kayo amang paksyat kadakwada. Job well done. Ala sigay! Titan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Ay na, nagpigsa na ito abagyaw. Adulakit di tinaperdi ti mula na. Ay, una. Saan tayo malapdan dagiti pasamak? Anyam adda maaramidam para ka dagiti biktima ti bagyo. Na, anya kumat maaramida. I-report mo at inadadaal amula dagiti tattao. Ket dumawat ka iti tulong para kadakwada. Takaasi damay. Ay, iso dati mapandumawat iti tulong. Kapay, siyak ngay. Na, kasla saan ka, kapitan? Ay tulungam dagiti kapurokam. Awanay tuyat. Natumba amin ay dagiti sabah nga dabunga na. Gapo iti bagyaw. Sayang ang arawd. Anya nga iti ilakot. Adu tayo na pirdyan. Gapo iti naglabas sa bagyaw. Dahito itirigat na iti agbangbang kag nagtaltalaw. Tanog bagyaw, malugi tayo. Masapol, ngayon na ibagakin ni parentay. Nga i-report na dagitay. Padasong ngagpayso nga ibagakin ni Kapitan. No saan manen amasadot amang itrabaho iti pagsayatan tayo a biktima ti bagyaw. Ay talaga nga ramidik dayta. Kas lang amin pait ni parentay. No saan mo apak ulan. Kat saan amangan. Na, unay kat tinangyari gamon kin ni Kapitan. Paat? Agpay sumay. Di lagur oray ti honorarium na ti paglaingan na. Basan, gumatangak man iti asukar. Awan ka di pa'y ni Antem, akwanang. Awan pa'y mat, Kapitana. Ay namadanagan ak nga rod, taado tinaperdi ala ako na. Na, apay an napirdi ako nambasang. Nabasa iti bagyo, Kapitana. Naglayos ngamin iti tersena na. Kat nabasa dagiti saan ko anaingato. Iso an naglayos, taado man siguro ti silupen an naipulat iti kanal apagturungan dagiti danom. Siguro ang Kapitana. Ado tinaperdi ala ko na. Medyo napaut mo ti ipapanaw na. Napanan na ngamin aya. Iti kano kabagyan mi, Kapitana. Ado kadimot tinadadail amulam, kanar. Adu atataba daw. Kasano pa'y itatibiyag tayo aman nalon no kastaw. Iso akayat kaw, ti mapan makisarita kini parentay. Bareng dumawat iti ayuda. Nabayagan ano at dabagyaw. Uray madadahil dagiti mula tayaw. Kat awan pa'y maala tayo nga ayuda mo. Numaminsan. At daw may agdamag no anya tinadadail. Ngam awan matulong akasukat na. Awan, kumapoy mo ngamin ti kapitan tayo. Di na amaw, teraramidin na. Mabalin ka diya, mapandumawat ni Kapitan iti tulong para kadagiti biktima ti bagyaw, tata? Ayun na. Agaramid iti request letter para kadagiti biktima. Napay nga nga di naramidan. Tauray kaskasano kumakit at damat sukat tinapirdi amula tayaw. Agpatulong kami kumaabiktima iti bagyaw, paray. Kasano biktima kakit ada ka dito nga aging lalaeng. Nga, ay adu kamay, ang nadadaalan ti mula na. Oh? Awan malako, Meng. Apay no, ag-request ka kumamay, iti tulong. Tapno may kantayo iti uray pasit at tulong laeng. Sige at mga rami dakto inton masangok. Apay nga inton masangom, May. Na? Ita na. Ay. Sangwam nga, May, nasaan nga inton masangom. Apay ayaan na lalaeng kang gamiti sakit nagaduti trabaho. Apay, agmalmalam aya, ti panangaramid mo iti request letter, paray. Na? Mapalin mo mga iparamid iti sekretaryam. Pirmaam, kit mabalinay. Ay agawid kang tado pa iti aramidak. Isarunok to nga aramid ti ibagbagam.
Naggapukan samot dita barangay hall, tata ba daw? Way, nga masurunak. Ta intaw lang nga intaw, dahil batingteng. Di na pa'y kanumasagaw. Nga mabalin ka diti kasday, ti mapan dumawat iti tulaw. Ay kat mabalin na, dumawat iti tulong para iti typhoon damage kadag iti biktima. Mga ramid nga ta iti ibagbagam a request litar. Ay, rang-rang ka. Ingga na agaramid na dya asadot a kapitan. Sapay ko mga ruta garamid, tapno at damot tulong a maawat tayaw. Anyati ko na ni Kapitan itikid daw mo kuana. Ay, inton masango na ka daw. Makapasuron. Jay gayem ko dita kabangibang a barangay. Kat nagsursur ka no ti Kapitana da. Kinita na dagiti damage. Pinitsuran na ka no. Mabalin na nga ramatin da dya iti report nga ramidain. Tapno makadawat iti tulong. Kasta kumamot ati aramidin na. Ayawan, nagkapoy-kapoy na ita kapitan. Diyay launuraryom na, tirurayin na. Ay, sayang pa'y dagiti mula tayaw. Masapol abaliwan tayo manan ti agmula. Ay, pangalaan tayo pa'y ngay manan iti sa bali ngay mula tayo. Ay, sayang ti bannog. Tak-tak ken gastos. Ay masurunak iti dadya pare ba daw? Mandaran na kidan. Apay, anya ti mandar na ken ka. Nakit ka no agpalama para kadakwada. Na, agpalama. Kasano da ita? Mabay naklaki di mapandumawat iti tulaw. Agbiag tayo mo't nga uray awan di bagbagada tulong nga taon iti gobyerno. Kasapulan dalaang mata, gaputan nadadaelan daket nga rod. Aduda, ang nadadaelan iti mula na. Ay suda ti mapan. Apay asyak. Adamot saka ken imada, di mapanda. Kaya't damot nga idalan ken ka, tasi kaket nga rod ti kapitan. Ay saklamin kuno isuda ti nakapanunot. Hanggang numaaramid mo, dakkel met apagyamanan daken ka. Kan rumbang nga aramidem dayta, tasi kaket nga rod ti kapitan. Agpautang ka man iti bagas mo, tawan ka nun may. Nadadaal pa'y timula may basang. Uray ti daddo maala ko ni antik akwanang. Kat nadadaal ta na ba sa iti nakaikabilan na nana. Apay, di mo ngamin impangataw idi nagbagyaw. Awan mo ti sabali apang ikabilak nana. Nalayos ngamin dito eh. Kasano nga rudan nga eh. Saan kami kadain amangan? Ladingitak nana. At dabasit di taala ko. Ngam saan apara utang. Awanan ti pagsakadak no ipautang ko pa eh. Ay, pagutangak nga tanaya. Nakaumay kamat dito'y balay, marituyan. Umayak ko mga rod umutang iti bagasyaw, maray. Saan ngamin nga agpautang jay kaanakan ni Marikuanang, tanadadaal ka no ti daduma ala ako na abagas idi nagbagyaw. Ay, adda pa'y matkit di basit abagas me, mare. Pautangan ka, ang basit laang ti maipautang ko. Ay kat pagyamanak unay ano pautangan nak maray. Nadadaal mo ngamin ti mula mi idi nagbagyaw. Awan ti ila ako may. Ay, sayang mo tinadadaal ala ko ni Marikuanang. Pati kanu dyan nakasako nga asukar ala ko dah, kat nabasa. Wen kanu nga rud maray. Ay, nadawal nga may dyan napalabas abagyaw. Ado ti dinadaal na. Imbagman, tapinautangan na ka ni Maribanang. Wen nga raud, ang iso na lang tabasay. Basi mo nga minan ti bagas da. Imbaglangan na. Ay, mabisi na ka talagang tuyan. Ingka nga rod mang kita iti dengdengen ta. Imbag ano, dapat makita dito bulong anak katakdar. Insanot sa amot amin ng tibagyaw. Bareng ano at dapay nakalisay. Uray ugo lang ti kamuti di tano adda. Ayun na niya. Imbag da jay, tasan anak katakdar. Adda siguro ugot na. Imbag lay sausaw iti bugong. Kan kalamansay nga dasili na. Mabaliday. Mala, ingka nga rodang tahos tunto amalinay ti inna pa uy. Ta isublat kung tumutin nga iluto ti isang putmaw. Ay, nagriga laki din ti biyag ti mabagyo ti mula na ya. Uray ko man wag gunay da ya, patingteng. Agang pulos mic. Naggapam ka na, adda mo bitbit mo. Inted man ti kabagyak di takabangibang a barangay, tata.
Adda ka no nagiwaras dita itirasyon kadagiti biktima ti bagyaw. Kaawatan na nagtrabaho ti Kapitan da no kasta. Hawen ka no, tata. Imbingayan dak, timbagak nga awan dito'y barangay tayaw. Ang mga no da tayo umitayin ti sumarunong agawat. No nag-requisign ni Parinteng. Nag-request nga tama. Damagag tumanin no agkita kami. Ado ti imbunong da ka bangibang ang barangay. Iso nga imbingayan dak, tata. Imbagla pamudpud iti bisay. Kabayatan nga diskitar manan iti pamuspusan. Nadamag yu siguraw, anang rugidan ang nagiwaras iti rasyon di takabangibang a barangay, Maray. Kaano nga tamot ngay kadatayaw? Nagiwaras ko nam. Adda ka di nagiwaras. Nakita ni Badung ko jay imbingay dakin ni Kanaur. Inted ka no ti kabagyan na di takabangibang a barangay. Kasta ka day. Adda gayam nagiwaras di takabangibang a barangay. No kaano nga tamot a kadatayaw? Awan mo't ngamin ti mabalin a malakaw, tanabagyo ka nga raud. Kumano kaslakin ni Kapitan nga daur-urayan na nga honoraryaw. Sige, taibagak kan ni Inteng ti may papan iti dayta. Un kumamaray, sayang mo't no awan ti maala tayo. Idinto taadda mo dita sa bali a barangay. Umapal ti kabarangayan tayo. Taadda ti imbunong da arasyon di tabangir a barangay. Idinto, taawan ditoy. Di kamot ngamin aggunay. Nakadamagam nga adda imbunong da. Ni pari Badong, nakita na ti imbingay daken ni Kanor. Oh, apay nga awan ti imbagada para ditoy. Kasano nga adda, kat di kamot nag-request. Nag-request nga tati Kapitan da iti bangir a barangay? Anya pa'y ngay no di kasta. Ag-request ka tapno amo ti masaknan ti kasapulan ti barangay mo. Ay sinalbag. Alis tugayam ti Kapitan da dita. Kahit anya ngay nga ruter aramidam. Di kamot aggunay. Imbag na nasabat ka, Don Kapitan. Apay nga awagan nak iti dun, pare. Isa na. Imbag man pare, tagbibiyag kalatta, akas Don. Ngamda kami nga, yakabarangayam. Di ka pa'y nag-request. Tapno damot tulong ang maala tayaw. Di kagda nagpareta. Agunaya kun. Itapay, sa kagunay. Nabunungan na namin na barangay. Dito'y langan, ti saan? Kwa paray, addan tumait. Sumaraw no tayo tumit. Adda ko namon no adda. Ang mga noinggat sa ulan na ita. Awan latam mukam. Kumusta nga'y tinapanam? Ada ka di mo't maala dagiti kabarangayan. Kuna da iti opisina na ibus ka nun tipon daw. Urayan tayo ti sumaruno apundo. Na, makitam ita dayta, Inteng. No naggunay ka kumaiday, saan kumaan na ibusan iti pundo, tabiningay da kumakadagiti amin nga agkasapulan a barbarangay. Kunak ano uray awan ti request kit adda ti maytod. Na, umunapay nga ikanda ati nag-request. Sa paakton inton maminsan tagunay. Tapnosan gumura dagiti kabarangayan. Adda nga tamauray tayo atulong, Maray. Ay, pasensyakan. Hanggang naibusan ka no iti pundo. Ay, aguray tayo ka no iti sumaruno a pundo no adapay. Ay, saanan amanamnama dayta. Kaano pa ya sumangpangay dayta pundo? Adu ngamin a barangay tinabunungan. Isuan na ibusen, Maray. Aguray tayo kano iti sumaruno. Mabalin aya nga ibagat ti tiyan nga aguray pa iti sumaruno apun daw. Husto tay ko na ni Badungkaw. Akapo iti Kapitan tayaw dito kabildatan. Ay, saan ka nga agdanag, Maray? Addan tumot siguro. Sana kun amang namnama, Maray. Adda ko na no addan ton amakita. Intayab ti kalaytay karkarina asidadaan at umulaw. Nakasaritam ka din ni Kapitan, di nagsabat kayo, tata. Ay, masurunak. Tayalang-alang na. Uray sakmot Kasurun ko may. Isu aliklikak no kasdeng agsabat kami.
Di pala kita agresign no di na mula marami ti pagirbangan na. Sa nabalay, madanon to ti panagbubutaws. Saan tayo nga ibutaws? Ay, pudno dahi ta. No ti official kit sa daw. Saan ay napagtugawin pa? Una? Urain na lang ti honorarium na. Saan mat nga agtrabaho? Ay na, Inteng, nadismaya dagiti tattao ken ka. Apay ka di manen. Anya ti pakadismayaan da kanyak kuma. Aramidem met ngamin ati pagrebengam at tumulong kadakwada. Jakmet ni namnamaan naggunay gayam dagiti kakadwak kakapitan. Ay saan mo ko mga urayan nga adda aggunay? Sakbay nga aggunay kamay. Unin, inton maminsan. Sa paakto ti aggunay tapno sa anak maibusahan. Laglagi pa nga dapay maangay abutos. Ha? Kasanaw no di da kan ibutos gapu iti aramid mo. Agbaliwak ton tapno kayat dakpay. Win, aramid kunti pagrebeng nga kadagiti ka barangay dungaw. Promise! Kasta kapitan. Agtrabaho ka, tapno maayatan dagiti ka barangayam anang ibutos ken ka. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPB6 Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdengay. Makalinong butag dagiti kay kayo ngay mulam iti higit ti bangkag badang. Uwin nga raw, bumasit ti mamulaan, tanatinungan ay. Uray ko man no agbunga iti prutas dagiti mulam. Saan magtamahugan ni? Nanyang ideta kayo? Saan mo't ngagbunga? Mausar mo dagita kayaw. Ngamawan mo't ti mabangkag. Apay no mangilako ka no addamayat agumatang. Ayun sa padasig nga ilakaw no damayat agumatang itinaragadi akayaw. Wan man taawan pa'y mo't malako ang mulat Imbagla pa kairanudan mo dagita kay kayaw. Na kayo mo ti masabat ka o tatabadaw. Nakapalinong kayo ka din itinuangyaw. Ay katwada, tani aldaw mo tayo. Apay, kapay lagi palinong aya. Imbaga, no saan nga gal-al-al, ginuang maw. At dadakla kayo dya si digti ng iwaywayak. Inaklaan kita ay tamang nagpuli pa kat saan na makalinaw. Ay, huwag gayam. Adda ka di amaw, magumatang iti kayaw. Kayaw? Abay, aglako ka iti kayaw. Huwag kumangarad. No saan ka ragadjag, tapno nangingina ti paglakwak iti tabla. Sa bagay, ngayon sakbay ngagpukan kayo iti kayaw. Yung kayo pa'y mangala iti permit yaw, ngagpukan kayaw. Anya, mulak ti kayaw, dagak ti nakaimulaan na, kan bibisak ti daga, itatakayat kung ti agpukan, mangalak pa lang mat iti permit. Day tamit nga ron tilintag. Imbag di sumurot kayaw, ngam ti aglabsing kayaw. Ay kalukwan day takwaraw, imay da kaya tinulungan dagita, idi nagmula. Ay salbag daki di itatapukan na, makibiyang da. Agrub-rubwat ka mag, papanam. Nadamag kaw, dilaklako da asikan han at chinsaw. Inamang kitain no mabalin pa'y. Pag chinsaw kadagiti kayo ta? Ay kaduna, tapno nangingina mo't lang ti paglakwan no naragadain. Saan ka di ama iparit ti agragadi iti kayaw? Dahita nga ro, ti pakasuro na. No agmulak, awan, dagita aman nakibiyang. Ngam ita nga agpukan na kaun, umay da makibiyangay. Ay sinalbag ki diya. Yalaam iti permit tapno saan ka madaksan. No mangala iti permit, adamanan mabayadan, kasta kaday. At daya librita, mabayadan amin. Dahita kit ti kuna,
Didak tinulungan ang nagmula. Nga makibiyang daki din iti nagpanugak no pukanay. Chinsumat day taawit mo paray. Apay anya ti panagkita maya paray. Ken na mga no ibagam manay na parit ti maadaan iti chinsaw. Ginatang ko day toy, segunda manaw paray. Sana siya ti mangibagbaga, no di kat paglintagan, nga yalaan iti permit ti chinsaw. Salbag ki di day talintag. Iparit na mula amin ay. Pagsayaatan tayo matibagbaga ti lintag. Anya pagsayaatan paray. Pagsayaatan ka di day ta. Pagbayaden dak no po ka nagtibukod ko amula. Itibukod ko adaga. Abuebusak pa'y paray. Di ka makaawat. Yalam ki di ti permit day ta chinsaw, ta ginatang mo ngarod ako nam asikanhan. Ken saan ka abas tagpukan iti kayaw, tama ipare. At dapay mo permit na ginaggatangak paray. San pa'y mga expired ti permit na? Sa maysa, kayok ti pukanag paray. San na kayo ti sabalay? Uray ada permit ti chinsaw. Yalam ti permit ti kayaw apukanam. Ay nagaduka permit na gitan ngay. Enteng, apay anak karupanget ka sumungad. Dayjay apare ba dong? Saan ang makaawat? Ay sigud met nga rod asaan ang makaaw-awat ni Pari Badong. Pilpilitik nga ron nga awatan, hindi namit maawatan. Masurunak ah. No asino ti makaawat, iso ti agpasensya kunada nga rod. Ay, uwan man langan. No saan la ko maalakay ka, tinapis ka. Ay di ka man inteng. Tapisam kit din, jay kumparem. Uray, lipatan minti pa nagkumpare mi ano kasi ti ugali na. Ay mabalin ayamat. Uray anya ti ugali ti kumparem, ta kumparem lata. Ay, diyak kaya ti pa nagrasrason na. Maganita ta ba itong agpukan ka no iti kayo na kagawad? Masapol ang mga la iti permit na diti barangay, sakbay ang mapan ijay ili ang mga lamat iti permit na. Dita matimbaga kan kwa na. Ang inggaraw naman ang tikin na pilisupo na. Ay, kanayon la kontrabida ni Kabadong. Ipatang naman ti madi arason na. Pilosopo alaklakayan, nalaeng arumasaon. Nusan la kumalaklakayan ay nakaraman kanya. Di ka man kwaraw. Ah. Tapisam kat laklakayan ngam sika. Kamangalay ti permit ti barangay hall. Ibagam, tamay salaan ti pukanag. May sakadila ang akayo ti pukanam. Iso ti aramatag a permit iti panagpukan ko iti kayaw. Anya ti kayat mo asawan. Aramatem ti may sa permit para iti adu akayaw. Ay katanya pa ngay. Adamot permit. Masiriban ke dagitan. Nasirsiribak ng isuda, tuyan. Ay di ka man aramid iti may kaniwas si ka ba daw? Tapay ko ma, kumulang mo dagita kayaw. Apay nga yalangay iti permit. Day tangarod ti pagalagadan. Inimplementar dalaeng. Ay, masurunak lang iti dayta patakaran. Adulahamay. Mulak nga raw. Noan niya ti kayat kung aramidan iti mulak. Akit isuah. Ay agtal na ka man ba daw? Natorturaya. Tasyak ka nga raw. Tiyakin mula. Saan ka di amay salang timbaga ni nanatuyang apukanin da akayaw kagawad? Hewan mo't, apay aya. Iti napanak nagpalinong itinuanggaw. Adumat ti pinukan na akayaw. Ay, inggaraw nga rod manan ni Kabadong ti madi nga aramid na no kasta. Madamang agragragadi jay. Ay, una yan. Ay, ada mo inala na permit. Mabalin na ti agpukan. Ngam tinailan na iti permit na. Kat may salang ti pukanin na akayaw. Ngam adumat ti pinukan na akayaw ang kain. Anya, ado ti pinukan na kunam. Unang ka. Ay. Imbag no awan ti umay mang tiliw ken kuana. Kat mangagda ti ungor ti chinsuna. Salbag na dya pari badong. Kasanon no ada umay nga agpaiso adiin at. Ay, mangiram-raman ti awanan ba eh. Adda ka di may gimatang kadagiti rin agadi makayaw. Ay, adun tuyang. Iso nga yung kagumatangan. Iti na imas amasida. Iilay. Anya ayat ti kayat mo asidaan. Ay, katamumutin ati paborito kasidaan. Nayunam, tigatangan. Tadain nalak akasin nublat kong agragaday. Nasaya at mat no dakadwam.
Tapno na dardaras amalpas day taragragad jam. Ado pa itiragad din, may. Ado nga min tinagorder iti tabla. Pagpatarimaan da kano iti balay da. Ado nga rod ti paglakwam ano kasta. Ay katimbagla pa kairanudan mo't iti mulak akayo Pukaanak ki di amin na nakayaw iti turod. Mangibati kamot imbagla a pangalaan iti pagsungrod ti sangana. Imbagla ti sanga ti kayo taado ti mapido di tarubayan. Ado kanumot ti pinukan ni Pari Badong. Idinto tamay sala ang tinailanad ijay permit na. Ay, pasensyaan yun ni Badong kumaray. Saan kumot amabagbaghan? Tidakas na, no adda makasipot nga empleyado ti DNR. Ay naspakan Imbagak day taken ko na. Angam kuna namot nga dakanumot ten permit nga nalak. Ay madanagan ni Inteng. Tamangan no dakas ti ibo nga ti inaramid ni Pari Badong. Ipapilit na jay rason na. Amula na kanumot. Kandaga na tinakaimulaan ti kayaw. Ay, sapay ko matawan dakas nga ibo nga ti aramid na. Ay nabadong, madanagan da kapitan kan maribanang, no adda ka numadi nga ibo nga ti panangpukan mo kadagiti kayo ijay turaw. Ay umapal dalaeng, tamidyo adon tinaglakwak. Day talaki, day ti apapalan da. Ay kanya nga rungay. Apay nga rung atilay bagbagada ngay. Kayok mo yung pinukang kaw. Kumaano kukuha da? Kukwam nga agpaisaw. Ngam adda dagiti proseso a masurawt. Masapol a sumurot kamot Ay didak isuraw tamok ter aramiday. Ay jakamukan ka. Nakurang kan sa talaga iti panakaawat. Isuda ti sana makawawat. Kayok pakibiyangan dagiday. Bibiyangan kaya ti kukuha da. Good morning, kukumaray. Adda ka di baro a madamag? Ay, marituyang. Nabayag basit adi kay napnapan ije bangkag yu Adun sa ngamin ti kwartayaw. Di mo ngamin mapanagarado ni Badungkaw. Awan pa'y mulaan may. Ado ngamin ti kwartayaw. Iso adi na pa'y masangot ti mapanagarado ako na. Ay namaray, dayjay akinabayag na ay katbasitan na. Nalakamot ang magastos ti kwarta. Gimatang kayo pa'y itidakkel at TV, Nadadaal ngamin jay sigud at TV, may. Iso agimatang kami iti baro, kukumaray. Muwan at dalakit di maigata. Ay, adakan mo sumungad a bagyo, Inteng. Sapay napigsa ka, no? Ay, un nga rod. Masapol nga isagana man ti evacuation center para kadagiti agkamang ijay. Muwan Nangro na dagiti adda iti nababaapaset. Kan dagiti adda iti asidog ti waeg. Sigurado nga dumanantag kasapulan iti tulaw. Masapul nga ibagam ka dagiti kakadwam nga opisyales nga agsagana da amin. Pati dagiti tanod. Tumulong damay. Noon naman ti mapasamak. Ay katuwan Inteng. Narigatan no sakay lagunay no addan ti bagyaw. Isa pa'y kumata sa bali ti pagnaan ti bagyo. Ay na, nagpigsamot tan da ito abagyaw ba daw? Lagkabon namot tan ti bubong ti balay ta. Ay bungunan ta iti kaputi ti tibay. Kandado mga importantay. Tamapantan iti evacuation sintay. Alang araw, pag tinulungan ta abungunan, kalpasan na, mapantan iti evacuation center. Ay wait, imbaga saan ang mabasada iti mapanawan ta. Iso abungunan ta na imbag iti kaputay. Pagrurutapin ta ti bungun na, barang saan amabasa kat saan amadadaal. Wait, sayang pa'y dagito madadaal da. Kagat-gatang tapay mga raw. Sapay kumaata saan. Pakalaglagipan ka dagiti naglakwam iti tabla. Mala, agawaan ta nga raw. Tintan, iti evacuation center. Ay imbag ta nakaumay kayo, Maray. Nagpiksa ti todo kan angin. Saan kami kumanga umay dito yun, Maray? No saan amalmalkab ti bubungan ti balaymay? Ay, adumanan ti madadaal na da ito'y abagyaw. Sapay kumata saan amadadaal dagiti appliances a binungun mi iti silupin ni jay balaymay. Sigurado ang maikat ti bubungan ti balaymay. Mabasa dagiti adda iti unang.
Imbag dagiti appliances, tamabalin asukatan. Angam da kayo ngay. Ay, tinasken. Safe kayo kan ni Pari Badong. Mare. Ay, nagmalasin da dya apagyaw. Nargaay mo dya turad. Nagaburanan ta kakaysuna at haluntan. Ah, nagaburan ko nam. Ado ka da tinaigabaor. Ay adu ba't bato pa'y tinaigabaor? Saan na mabalin ang mulahan pa'y? Ay kasanutang arod itan ba daw? Awanan ti talunan ta. Pati dagiti kay kayo nagragasan na rin nagaday. Naigabur da amin ni Jay. Kaawatan alim mo kay tidaga idinapukan dagiti kay kayaw. Iso anarga ay, kat iti pa'y talon ta tinakaigaburan na. Ay, sayang at talaga ti talon. Uray ko ma, no sana nagdadakkel abat bato tinaigabar. Tapno mabalin lata amulaan. Angam saan may. Ay, sayang ti talon mo ang nagaburan pare. Nakitang idinapanak nagiwayway iti inuang. Nakitam gayang paray. Ay, masaya nga nakunay. Ay, maawatam siguro ita. No, apay nga iparit da amapukan ko ma. No, mabalit nagiti kay kayaw. Ta iso timang protektar iti turturod ken bambantay. Ay, paray. No kumata nang ibati ka iti kayaw, di mo pinukan amin. Mabalin asaan anarga ay iti turod anang gabor iti talon mao. Apay analiday kasimang pag. Kaslamo narbati lubong mo. Ay, agpaisap timbaga ni pare inteng tuyang. No kumanagtong palak iti imbaga na, asaan ko apukanan amin na kay kayo yeturad, saan kumaanagaburan ti talon ta. Saan ka di nga imbagak mo laang kan kadayta? Ngam dinak mo dengdenggan. Ay, sakmut lang tinagsagrap, iti madi nga inaramid ka, tuyang. Ay natatabadong. Di panagpukan kadagiti kayo, kat mangitunda iti saan anasayaan. Iso ngay dyan tayo ti agpukan kadagiti kayo. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Dopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag. Abot-abot mo't to'y pagbilagan iti iray. Hay pangbuludak nga tanaya iti pagbilagan. Agbilagak kuma iti iray. At dansamot pagbilagan ni Kwarag. Yung kabasit buludin na. Kasla mabainak mo't amapan bumulod. Amangan no dinak pabuludan. Ay kating kapadasin na. No ipabulod na, di nasayaan. Nalata iturturod ko ti mapan bumulod. Aganos ka, tapisang-pisang mga raw ti pagbilagan. Imbag, inton makagatang ka. Nagriga lakit din ay atibiyag. Agbubulod da tao. Nakaumay kamot dito'y balay ka, nanatuyang. Anya ka titi may paikukan ka. Nagbilag ka maagayam iti iray kwaraw. Umayak ko mabumulod iti pagbilagan. Pasensya ka ta nagbilagak mait. Awan nga minti bagas kaon. Nagbilagak ta inak to ipabayaw. Ay, anya nga road kat nagbilag ka mo't. Ala, ina nga rudan baraw. Ay, at pagbilagan ni kagawad ko anang nana. Isulangan ting kabuludan. Ah, adda pagbilagan na. Kat awan mo't irik na. Saan mo't nga agtaltalon? No adda magatang na nga irik. Ibilag na, sakbay nga ipabayo na. Ah, kasta ka day. Sige nga raw, tainak man buludan, kwaraw.
Papanamon, Maray. Naggapukan samot di tabalay ni Kwarog. Wan maray, mapan ko kumabuludan ti pagbilagan na iti iray, ngam nagbilag mo gayam. Jay ko mapagbilagak ti ipabulod ko ken ka. Ang nakarikap mo't kan balay may. Adangamin papanak. Imbaga ni Kwarog, ajay kanu pagbilagan ni Mari Kwanang. Wan Maray. Ada pagbilagan na. Awan nga minon bagas may, masapol nga ibilag pa'y tirek, sakbay nga ipabayaw. May mayat mutlaeng no maipas ni Er, nang runa no nakurang tibilag na. Sige nga rod, Mare. Mataktakan iti papanam. Ay, saan mo't kit de, Maray? Maray, bumuludak man iti pagbilagam. Nagbayag ka man nalon. Di ka pa'y nakagatang iti pagbilagam mo't. Adda pagbilagak, Mare. Ngam iti agbilagak. But-but matgayam. Adi da itam no but-but. Narukupen. Saan abali at isublik mo lang ti pagbilagam inton maakas ko ti bilag ka. Pasensyakan. Ngam makumikumak. Diyak masango amapan birokan. No sa dino ti ayan na. Mala, inangarudan no di mo kayat ngay pabulod, Mare. Gumatang kayo nga men, iti pagbilagan yaw, tapno di kay bumulbolo na kasta. Ayan na nga, iti binulod mo ang pagbilagan. Awan mo, tiimot mo. Nagbilag mo gayam ni Kwarog. Ni Mari Banang, adang amin na panan na iso adina na ipabulod. Nimot baak, di na kayat tig pabulod. Pay nga, adi na ipabulat. Gumatang takano iti bukod ta pagbilagan. Imbaga na dahi taking ka? Iso ana ba inanak? Nagawid ka di na oras. Ay, hala, bayamon. No di na kayat nga ipabulag. Kanyangay nga raw, kukuha na may. Kaslasaan kami nga kumaray. Saan aga puta kumarim ti may sa atao? Kit nasaya at akanayon. At dalat tamadi akababalin na. Uray kumarim. Violet, saan ka di nga imay bimulod ni Marituyang ken ka? Saan mo't nga imay dito'y balay, nana? Anya ayati bulodan na kanaw? Bumulod kumakano ka ni Kwarog iti pagbilagan. Ang inusar mo't ni Kwarog ti pagbilagan na. Napan siguro bimulod iti sabali, Ay, nalabit akasta. Naamak, asaan ka no a pinabuludan ni Marikwanang? Apay nga ita di na pinabuludan. Ay, kimaro man siguro ni Marikwanang. Adang agpay supakpakaron na no daduma. Ay, saan laeng ano daduma? Ay, numaminsan nagsuplada pa'y. Ay, kasimot ani na natuyang. Anya nga tangay ti makunana ta di da pinabuludan. Luto kami kadag iti kagayim ko iti igit ti karayan. Mabalin ka di abuludak di dakila kaldiram kagawad. Apay adito iti pagbuludam. Ijayan ni uncle mo ati ing kapagbuludan. Ay, asidag nga rin di tao eh. Mapanak pa ilang ijay, kat agap apura kami kadag iti kakadwak. Uray agap apura kayaw, di ta kiramraman. Ginatang ko da ijay nga aramatag, saan na para bulod. Isublimi, mate. Ay, ing ka bumulod iti sa balay. Alang araw, no di mo kaya tagpabulawd. Won, di nakdisturbon, tadar aramida. Nagsubli ka, Mat Kwarog. Saan ka di ako amapan kayo kadagiti kakadwam ijay karayan? Ing kayo agkamal kunamsa. Wain, ngam nagsubli at tabuludig ti kaldiro yawan tay. Paglutuan min tunual daw. Ing kaalaan ijay kusina. Ay, agpadigo kayon tumot no adda makamalan nyaw alamas. Reglado antay. No lakit ado ti makamalan may, ikanda kayo kinianggail. Ingkay nga rudan, bareng ado ti makamalan nyaw. San minto nga ikan ni kagawad ko anang, tadi nakat nga ipabulod ti kaldiro na. Nay, napan ka kadibimulod ken kuana? Isutin mo na napanak, ng para ken kuana kanulang di kaldiro na. San ka no para bulawd?
Ay, una yan ni Marikwanang. Ay, liklikan dagiti kaaruba na no kasta ti aramiden na. Papanan yung kwaraw. Ang damit tugot yung akaldiraw. Burakan mi tiramami di karayan. Kahit mo ti umay, tata. Apay, da kayo ti akin ramay, ti dakkel aramay, di karayan. Unta ta. Nakalagip kami amang burak. Umay ka ano kayat mao? Apay nga, asan nyo akadwan ni pare Inteng? Sana makaumay, tadda ngamin meeting na ilay. Alay, taumaya mo nga raw. Alaag tinalawaan ikaw, taramatin tayaw. Mayat sangag paiso tinit mo ata nalawa. Tingamin intugot mi anit kat basit lang. Way, kwaraw. Ala, tinak nga rod, alay. Imbag ata inawis ni Kwarog ni Badong ko anapan mo't ijay karayan, maray. Ay, simurot ni Badong mo. Un maray, inala na pa'y ajay nalawa anet nga aramaten da. Sa bali mo tinala ni Kwarog ijay balay, tadjay dakkel akaldirok. Saan ka nung amin nga impabulod ni Marikwanang ti kaldero na? Manipod pinabainan nak ni Marikwanang idibulbuludak ti pagbilagan na. Nadidigra ako na bumulod kun kwa na, maray. Iso nga rod nga imbaga ni Kwarog, adi na kanu padigwan ni Marikwanang, uray ado ti makamelanda. Ay uray siyak mo't saan kumot akayat apadiguan, imot mo nga main. Ang no ti maysa nga imot kat imutan, kasla agpapada kayo nga imot. Makapadismaya mo nga minti aramid na, maray. Bayam amarik na na mo timparik na na, tapno makaamiray. Naipalikmot tayaw, tinay, ti aglawlaw ti rama. Sapay ko ma, tado ti naglamang alamay, ti tao nagdagitinay, bunto na batbataw kan kay kayaw. San lang nga dahi titira mamay. At dapay di ta baba. Numalpas tayo ang maburak dahi tao Kung tayo manan di ta baba. Paglaki din tayo nawis da, kwaraw. Una Imbag tanayran na sa lauda ka, di umay kami kuma dito'y karayan. Aglalaok ti makita nga anak ti lamas iti asidag. Adda bunaw, adda pa'y babasit nga udan. Bareng adda maala tayaw, adda dakkel nga udan, kwaraw. Adda pa'y kumakiwot Ay nagmayatan ngay, makaala tayo iti kiwot ako na. Lakwan nakman iti mantika, maray. Agprito ako ma. Ngam awan mo't gaya man mantika, may. Mabitla ang tamanga laak, maray. Ay, malagip ko gayam. Imay ka no bumulbulod ni Kwarog itay iti kalderom. Anya nga minti iluto da ije karayan aya. No plano dati ang picnic, ay di da iramraman ti kaldiraw. Ay, imay na inala ti kalderok ije balay. Imbagla apaglutuan da iti inapoy. Napanda nagkamal. Imbag kumamot no kargaan da iti lamus inton isubli da. Imbagamot kit din ni Kwarog akargaan da. Nulakot adda maala da. Ay kasta ka day. Uwin gayam. Mabitla ang taalaag di mantika agat gatagam. Adaw. Ay, agyamanak mare. Inak nga rudan. Diyak na panunot nga agpaisaw. Impabulod ko kumadya kalderaw. Tapno ikandak mat no ada maala da. Di mat nga min imbaga ni Kwarog ang mapandag kamal. Apay ngawan oray may sa atanod ijay barangay hol na. Ay, di da ka di imbagaken ka. Napanda Kwarog ijay karayan. Binurak da tiramada. Kakadwa na dagiti tanod. Uray ni pari badong. Ay, kasta ka din, nana. Imbagayo kumaa, amang ibingay damot no at da makalapan da. Imay nga rod inala ni Kwarog tay dakkel akalderok. Imbagak akargaan namot iti lamas. Ado kanukot itati udang ijay karayan, na imas nga aramiden a jumping salad. Ay, balaasang kaw. Dayta, ti paglaingan da, nang runakot manginom da. Jumping salad. Una, nana, naimas ti jumping salad.
Nagado adadakkel nga udang tinaala tinit tayaw. Una yay. Ado pa'y tisan tayo ang nakita di taon nagtinayt. Nakinrabo pa'y lang da ito'y pag-alalaan tayo. Nakalain ti alat kan kalderaw. Kay ikarga tayo dagiti lamais. Ken udang. Ay na nagkataon. Ang tata, ang mga no agkurang kit di ati pangikan tayo. Ado nga min tinagapon iti rama. Simbangpit siguro ni Parinteng. Iyawag mo, tao may mangyag iti pangkabilan tayo. Ang tata, mabit lang nga raw tinakawagan niyang kay. Napanggayam nagkamul da kwarog na nabanang. Wen, Violet. Adada ita, ije karayan. Ay sigurado, ikanak ni close friend. Ngamin, saan anaimot day jay? Talaga asaan, Violet? Kan may saan ka anaimot kan kwa na? Iso asaan na kamot nga imutan? Close friend kami ngamin, nana. Iso asaan mi nga imutan titong galmaysa? Kinapudno na. Idaada nagaram kanyak. Kat iso ti mang kilkilates. In-interview na anaimbag di lalaki. Kate? Kat sinurot na pa'y aji lalaki, nana. Aging gaan na amon na. Nagtatakaw ganyam day di lalaki. Aya! Wow, nana. Ay, nakaamamwam ngamin iti day di alalaki. Imay dito laundry shop ko, Nagkidaw iti danom, iso a pinainom ko. Tagayam magtatakaw. Iso matlagayam nga agsubli-subli dito'y ayan ko. Ay, naimbag taawan tinakaw na dito'y ayan mo? Awan nana. Ngamain, tunggal umay. Awagak adagos ni close friend ko araw. Kat umay matan. Isudan tagpatpatang. Violet, nagsubliak. Taada nakita kita'y abasket mo nga adak kalub na. Ay, wow, nana. Kagatgatang ko laang. Pangik-ikak iti tinapay. Tapno saan akalungan ti pusa? Ay, buludak man Kurang ka nung amin ti pangikanda kwarog iti lamas. Ay, wan nana. Alaan yung latan tabasket ko. Awan mo't kit di kargana Mapaninteng ije karayan. Ipan na dagiti pangikanda kwarog iti lamas. Ala bitbitem latan tabasket ko, nana. Wen, Violet. Ay na, naimas to ti sidaan tayaw. Tapresko, alamas. Syakton ti agluto iti bingay ni kwarog, nana. Ay, sana balay, naimas ti luto. Wen ala, taalaak nga rudan tabasket mo, tain na ko. Ijay tayo enti kalsada ang agbibingay. Ijay asidag titersina ni Maricuanang. Una, tayo nga agsisina mapan kadag iti babalay tayo, tata. Gumatang tayo umutin iti rekadaw. No kumata pinabuludan nak ninanakwa ng iti kaldiraw, di ka kumamat iti lamais. Saan tayo imut-mut nga main? No kasta, di mo ikan ni Maricuanang. Saan? Tapno may kan iti liksawn, amadi iti agim imaut. Sigurado nga uri ni Tuyang ka. Kat di na kayat nga ikan ni Maricuanang. Ta di na pinabuludan iday. Sana ga po taimot tayaw, ngam kaya tayo lang nga makaamiris ni nanakwanang iti maday nga ramid na. Sa bagay, no sana may kan iti leksyon, saan may ngagbalbalew. Day tati kayat ka o mapasama, tataba daw. Di makaamiris ni nanakwanang. Nay, adamot di tabalas yung ti kalsada da marituyang. Kabadong, kwarog, maribanang, kandag iti tanod. Anya nga iti nakabasket, nakakaldiraw, kas kada nakatimba. Ay na, nagado nga udang. Hiwot, bunog, kanay, ay saus, agduduma lamang. Tuyang, umam nga agsida. Na. Ika mangalan, iti pangikanta. Tapi ngayon tayaw. Ala, may katungan mo't jay kaaruba ta. Ngam saan ko nga ikan ti imot apaindang nagpabulaw. Aha.
Ado mating kabilyo iti kaldera, kwarog. Una, antay. Ay na, Subalay, iti pa nang pabulod mo kada kami iti kaldiraw. ay nagmayatay. Kasta ti man nagpabulaw, maparaburan ako nada. Ngam na imaut, bayam dita. Ay, suga ko araw. Kukwa na lang, ti kukwa na. Kukwak mo, ti kukwak. Ay, Inakman padigwan ti kaarubak. nabaina nakiti imbaga ni Marituyang. Apay nga agpaiso nga inimutak ida idi imay da bimulaw do. Ita, didak ikan iti nagado alamas a kinamulda. Sapay makasidsidaak pay mat iti jampig salad. Ay, wan, inimutak ida. Iso nga ita, imutandak mat. Ay, kagawad ko nang. No imot ka, imutan da kan tumat. Ala, sigay. Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Teng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Junrem. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.